Berduaan. Ame Buset dah. Apa sih? Cowboy. Apa sih sengkewat? Jadi bang, gue pengen cerita bang. Kenapa? Cewek gua, apa? Hilang, kagak ada kabar-kabarnya. Ya iya, cewek mah jangan usah dipikirin. Gimana bang? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Oke. Aduh, ama asik. Kenapa sih? Putus bang. Putus. Iya. Kita ganti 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 terus nanti dong. Nih, temenin, nih, temenin. Enak. Ayo dah. Ah, agak semenggak banget. Saya mau beli. Yuk. Mau beli? Iya. Oke. Ah, kagak pukul lagu. Lama bener. Ah, bang, tapi begini nih bang. Ah, udah lu kagak usah tapi udah. Enggak, serius. Ah, udah nyanyi langsung langsung rap, langsung rap. Ya udah dah. Ya, ah, Terus, ya, ya, ya. langsung. Aduh, ama asiknya nonton dua-dua. Kok kagak nyambung sih? Nih bang, jadi gini lu sih gua ngomong di jeda-jeda mulu. Ngomong sih? Ini gua pakai senar apaan kata lu? Senar apaan? Senar pancing. Ya lu kagak ngomong. Ya lu lagi ngomong mulu.